Neo Emcanadril adalah obat batuk berdahak yang mengandung bromheksin HCl dan guaifenesin. Indikasi dari Neo Emcanadril adalah bekerja sebagai sekretolitik atau mukolitik dan ekspektoran untuk meredakan batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak. Untuk dosis dari Neo Emcanadril sirup, dewasa dan anak di atas usia 12 tahun diberikan 3 kali sehari 10 ml. Untuk anak usia 6-12 tahun diberikan 3 kali sehari 5 ml. Dan untuk anak usia 2-6 tahun diberikan 3 kali sehari 2,5 ml. Obat Neo Emcanadril ini dapat diperoleh di apotek tanpa resep dokter.